We are told that Jesus was approaching Bethany. Bethany is a place where Jesus rose Lazarus from. I want us to know where Jesus is born and where he was raised. The story tells that Jesus was born and he was raised. He started as a young boy. His life was spent at Jerusalem.
to iJerusalem indawo owasikelelwa khona esengumntwana. Jerusalem is the place where he was blessed. iJerusalem kulapho aqale khona iministry yakhe. It's where Jesus started his ministry. Bathi phakathi kweministry yakhe In the midst of his ministry, kwafika izinto ezilwa neministry yakhe things that were challenging zamenza into yokuba abe uyakwazi ukusaba eJerusalem. that made me to live. Now simbona at this point in time We see him at this point engena ke ngoku eBhethani. entering Bethany. Sithenge iBhethani kulapho wayiphilise khona wavusa khona uLazaro. It's where Bethany is the place where he rose up, Kulapho ubomi bakhe buchithele khona eBhethani. where his whole life was Now spent. xa wayeseBhethani While he was in Bethany, wayekwitheko apho ebonanisha nguMartha noMaria. he was a Bevusana nokuba evuse uLazaro. happy that he had risen. Now when they were in Bethani Ngeli xesha kaseBethany, kwenzeka umangaliso. a miracle happened. Hallelujah. Amen. Waqala uMartha wamlungiselela. Martha began to prepare. Kodwa iBhayibhile uMaria yena walungisa izikholo ukuze amkhole. The Bible tells us that Maria prepared Uthixo kunomeko wavela uSathane. and Satan appeared in that. Kwavela umuntu obenombona wale nto ayenzayo. A person who felt that this, Ngoba xa usenza into kaThixo lindele abantu abazabona bakhona. because when you are doing God's thing, there are people that And are don't be amazed ukubona abantu bacinezela kodwa kaThixo because ngoYesu wacinezelwa esenza umsebenzi you kaThixo. must not be surprised when you see people being feeling jealous when you do God's work. Now uMaria wayebhizi ethambisa ngenwele zakhe ethambisa uYesu ngamafutha akholileyo anuka kamnandi. As Mary was busy wiping Jesus' feet with perfume, Wangena ububi enhliziyweni yomnye wabawabo ababehamba naye abadisipline bakhe. one of Jesus' disciples felt that this was not necessary, Wayikhalela le nto. and he began to say this. Bona ke lo ndoda yendoda amadoda ayi-12 ahamba naye. I want you to see this man as one of the 12 So disciples. kwavuka umona, kwavuka ukulimaza, kwavuka ubulala uYesu kwindoda ewayehamba naye. Jealousy erupted from a man that was one of Jesus' disciples. Funa nje into yoba ungabikho amazed when kuvuka iziphithiphithi endaweni okuyo. I want you not to be surprised when you see that there are distractions. Kuyenzeka into yokuhambe nabazalwane kwathiwa nje bavuka iziphithiphithi bakuvukele. It happens that you are going with brethren, but along the way they begin. Xa isenzeka loo nto, don't be amazed Usukoyika-ke okanye uthi, because what happened to you, it happened before. "Ngoba le nto yenzeka kuye yenzeka ngaphambi." What happened to you, Jesus was on it. Le nto yenzeka kuwe wayeke wayithi yamhlela lo. Lonke iBhayibhile wathi uYesu wayibona enqanda uMaria ukuba angamkholi. And the Bible tells us when Maria was being known, Wathi uYesu wakhumbula ukuba kanye nomfundi onqandayo uJudas Iscariot. and Jesus remembered that the one that is saying that must, And uJudas Iscariot wayehamba noYesu. it was Judas Iscariot that was the one. Wathi iBhayibhile ithi nguye owamthengisayo. The Bible tells us it is one that sold Jesus. Namhlanje sibheke epasikeni. Today I want us to know that we are Siyokubukela umsebenzi kaJudas. See, we are going to monitor Jesus. Funa ukuthi nabome bakho nabo namhlanje. In your life, I want to say today, Bakhona Judas there abawujongileyo. are Judases in your life. Ebheka phambili bajongile. As you continue And they want to destroy your life. bafuna ukukusha But what happened to you today? Never mind, it happened before. Akuthi go through indaba zamanje kuyo. We are not going through something that is new. Hallelujah. Amen. Hallelujah. uJudas Iscariot Judas Iscariot wayehamba noYesu. was one of the disciples of Jesus. But ekugqibeleni But at last, umvukele is uYesu. the one that revolted against Njengoba Jesus. ngabe ngithetha, When I started speaking, uYesu Kristu Jesus Christ waphila ubomi obude eJerusalem. lived a long life in But Jerusalem. ekugqibeleni But in his last days, waxoxa eJerusalem. he was chased out of Jerusalem. Hallelujah. Amen. Ngifuna usangabe kakuhle. I want to go with you properly. Now throughout the process, Kulo lonke ke eli xesha, esahleli phaa uJesu eBhethani, as Jesus was living in Bethany, the Bible says ithi iBhayibhile, kwaba khona uchief priest there was a chief priest who wayepela ukudestroy ukubulala uLazaro lo. lo wayefuna ukubulala uLazaro. Bakhona abazalwane. Are you uLazaro wavuswa
why you ulapha uyesu wakuvusa are here because Jesus but was. wavela umpristi othile But a priest came sele uvusile uLazaro with Lazarus. waphinda funa ukubulala He tried to kill him. sathini kuwe namhlanje What am I trying to wayinakho do? problem odibana nayo Then again, you must know that ayontokuqala ukuba udibana nomngane no, that is not the first time that bakhona abadlule kuyo there are people that have gone, uyesu waqala wayahamba but it is Jesus who went to akuhamba kuhamba kuyo the place that you are traveling on now. ihambe yatsho nguyesu It was traveled before by Jesus. uvesi number 10 kule vesi ifundwa kwam Verse 10 in the verses that you have read. verse 10 Verse 10. yes Bakunga ke ababingeleli abazihloko okuba babulale noLazaro. Kuba ngenxa yakhe amayuda amaninzi ayajuquka akholwe kuYesu. mamelani bazalwane bami endibathandayo Listen carefully, brethren. scripture isifundela siphindaphinda I understand this. and one thing I was busy reading it I picked up a number of things. ngexesha uyesu aphuma ejerusalem As Jesus was leaving Jerusalem, ugothwa ngenxa yemisebenzi emihle he awayenzayo was chased away because of the good works that he did. Amen. hallelujah Amen. and izibunkani nehulumeni from jerusalem The governors and the leaders from She Jerusalem, didn't understand ukuthi lo nkwenkwe yomjuda ibihambaphi yahamba ngayibona inkwenkwe inemifinya iyamisolusa ithi ngoba inguthixo they were threatened by the fact that this young boy of Jewish origin is beginning to claim that it is God himself. so uyesu wabhaka from jerusalem And Jesus had to leave kodwa Jerusalem, eyenzile imimanga nemangaliso having done wonders. but iipristi zizama ukuyigcineza imangaliso kayesu But all the leaders were trying to suppress all the but miracles. waphumela ngaphandle uyesu And he left enye lendawo azihambele ibhethani njengoba senditshilo one of the places that he wafika touched. ebhethani wavusa uLazaro aseyifile He rose Lazarus that was. some of abantu from Jerusalem bayiva le nto Abanye abantu that were coming from Jerusalem heard this. abekhonvinsiwe into yokuba ayinoba nguye lo wenza ezimanga They were convinced that it cannot be Jesus who was babefike kukhuphela ngaphandle from uba ungumjuda because abedwenza into zakazenziwe kojuda Amen. halleluya Amen. babekhuphela ngaphandle They were chasing away. because babesithi zange yenziwe le nto azento azenzayo kojuda They were saying the things that he's doing were never done in Judea. now when he came from the west in Bethany Xa ke ngoku sele efika eBethani, benza abantu bazobona people came to see this man. isibhayibhile beza babengezanga nto bezobona uyesu kodwa bezobona into yoba okwenene uLazaro uvukile na The Bible tells us that they came not because they wanted to see Jesus, but because they wanted to see that Lazarus had been risen from the dead. bangaphi abantu abathi bebona uprogresa bayimele bakulwele kanti awuzuprogresa How many people stand that you are not going to progress? bangaphi abantu abathi xa wenza kakuhle bakukhobela izandla kanti abanye bayakubulala ngezandla zabo How many people applaud you when they see you progressing, whilst they're keeping you on the other? when the people were going to Jerusalem Ngeli xesha abantu besiya eJerusalem, bevile into yoba uyesu yafika ejerusalem they forget that Jesus is arriving in Jerusalem. isibhayibhile babengezanga enjongo eyi-1 The Bible tells us that they didn't come for one reason. abanye they only call to see if Lazarus is still alive Others were coming to monitor whether Lazarus is. ngoba kaloku bayamazi uba noyesu bebecinezele bamgqiba ejerusalem Because they were aware that they had suppressed Jesus in Jerusalem. hallelujah Amen. now Jesus entered Jerusalem Uyangena ke ngoku the Bible says uqabele idonki The Bible ithi he was what right. does the meaning of the donkey that ebeyirayithile Ithetha ukuthini ke le nto yokuqabela kwakhe? one ujesu wangena ejerusalem with peace This means Jesus entered Jerusalem ngoxolo. ungena ngoxolo kwindawo ayigqothe kuyo He comes with peace when he was chased away. ungena ngoxolo kwindawo ayikhathishwe kodwa kuzabento kuyo He comes to Jerusalem in a place where he was entomasele terrified. uqabela idonki into engajongelanga ntweni Comes riding a donkey, an animal that is. so which means I want to say to you today Ufuna ukuthi ke kuwe namhlanje. whatever situation oyibona i-hard okanye enkulu ngaphambi kwakho Ayiphi imeko that you stay hard. funa ungene uhambe uyazi into yoba ukhona seyihambile You
represents peace. ungena eJerusalem He arrives in Jerusalem uqabela idonki riding a donkey. uthi xa ngena As he enters, athi peace be unto you atuxolo kube nani athi nonke. peace be unto you Atuxolo kube nani athi nonke. peace be unto you Atuxolo kube futhi phezulu. uyakhumbula wayehambele njani Do you remember how he was futhi left? uyakhumbula ukuthi okwenzeke ntoni before You remember how he was but left? angatshoki ukuthi kwenzeke ntoni But it doesn't look back because umuntu ukufulfila what God has said. because he wants to fulfill into uThixo makayenzeke. Hallelujah. Amen. When he enters Jerusalem, Xa engene eJerusalem, iBhayibhile abantu baqala the Bible says people began, bathatha amahlamvu they took palm trees, babendalela amahlamvu phansi they laid them down. ngoba bendlalelile bendalela idonga They were not laying for him to because lay ingqondo for yabo seyigcityiwe nguThixo. in their minds was But they completed God. understand that le donki nguYesu uqobo lwakhe. They knew that the dog is Jesus. Bathatha amahlamvu. They laid down the palm trees. Hallelujah. Amen. Bathatha amahlamvu. They laid down the palm branches. Idonki imele okwesibili humility. I want you to tell that the dog is the But going to Jerusalem indawo owayegqothwe kuyo uJesu yayibonisa uba uyihumility. Xa isiya eJerusalem uYesu eqabela idonki wayebonisa ukuthobeka. Angeke ndilande kancane before sekungazawuphela ixesha lam. Let me retrace the steps before. Hallelujah. Amen. Xa sifundele uYesu John chapter 7. Let's read John chapter 7. Why Jesus moved away from Jerusalem. Ezaba ungathi lento itsho ayikho ezweni. Yintoni eyakhupha uYesu eYerusalem? Selebuya nje eqabela idonki. When he comes back riding the donkey, Chapter 7 verse what 1. changed him away? Chapter 7 verse 1. I'm sure this. Isihloko sale ndawo kaYohane chapter 7 ukungakholwa kwabadakwaba kaYesu. Emva koko uYesu wehla enyuka neGalili. Wayengathandi ukuya kwela kwaJuda kuba amaJuda ayefuna ukumbulala. 1. That's the reason yokuthi angafuni ukuya kwaJuda eJerusalem because amaJuda ayefuna ukubulala. Simamele. Isizathu sokuqala ke esakhokelela uYesu ayishiye iJerusalem kuba amaJuda ayefuna ukuvula. Yes. Lalisondele itheko lamaJuda ekuthiwa itheko lamaHembe. Baza bathi kuye abantu bakwabo, "Khawumke apha, uye kwelamaJuda ukuze nabo abafundi bakho abalapho bazibone izinto ozenzayo." Okay. Kaloku umntu ofuna ukuba into ayenzayo yaziwe akayenzi ngasese. Okay. Ukuba izenza ezi zinto zenze zibonwe lihlabathi lonke. Babesitsho abantwana Yesu kuba ubona babengakholwa kuye. And that's why we understand that verse particularly. Niyamva ukuthi kaphinde futhi amasho. Verse 5. Babesitsho abantwana Yesu kuba ubona babengakholwa kuye. Verse 4. Verse 5 again. Verse 5 akho. Babesitsho. Verse 4. Kaloku umntu ofuna okokuba into ayenzayo yaziwe akayenzi ngasese. Ukuba uyazenza ezi zinto zenze zibonwe lihlabathi lonke. Into endimangalisayo that scripture. What surprises me Njengoba abafowabo Yesu that his own brother, babengayiqondi lento ikulonyana ikulo brother wabo. they did not understand. Just like abafowabo Joseph. Just like Joseph's Ethi brothers, iBhayibhile bamthengisa. that the Bible says But that they he was didn't sold. understand ukuba uphethe ntoni. They never knew what he had. Kuyenzeka abantu bakucinezele. It may happen that people may suppress you, Bengakwazi uba uphethe ntoni. not knowing what you are having. Ngizothi kuwe namhlanje I want to tell you today, ukuba kunoYesu enhliziyweni if you have Jesus in uphethe into ofuna nguThixo. what God, iBhayibhile xa isithi when the Bible
because babecinga intoba le nto uyesu ayenza kuyazenzela Because they thought what Jesus was zange doing. bayi-understande uba uyesu ubiziwe nguthixo They never understand. zange ba-understande uba uyesu ngunyana kathixo zonke zifakade zifakaniso wayezenza uyesu Whatever Jesus was babengaqondi into yoba zenziwa nguthixo uqobo they never knew. funa ukuthi ke kuwe namhlanje I want to tell you whatever you are going through yazi into yoba uyesu uhamba nawe and uyesu wathi go through the go through yona. even Jesus went through le ngxaki ohlangana Verse number nayo. 11. Sibe sesifundo 11. Verse number 11. Ngicela bakulesikele. Yes. Bantu babemkile abantu aboyesu ukuya eThekwini apho naye waya khona phofu wahamba ngokuzimela. AmaJuda ayemfuna apho eThekwini emane buza ngaye kwakugubhulwa ngaye kukho abathi yindoda leya kukhona nabathi hayo uyabalahlekisa abantu noko akuzange kubekho abantu uthetha ngaye kuhlaleni kuba babesoyika amaJuda. Mahlala phansi ma. Hallelujah. Ndisanandele bazalwane uba why sisithi uyesu wemka eJerusalem kwakutheni ukuze emke. I was narrating, brethren, the reasons why Jesus left He Jerusalem. left Jerusalem because he was cursed or not wanted by his brothers. Wayeshiya Jerusalem kuba babengamfundi wayethiywe ngazalwana. Now umuntu onemeko enjalo A person with such character uyakwazi ukubuya back abantu abanjalo. is able to come back to the people of such nature. Ngathi andivakali. Umuntu wesimo soba wagothwa ekhayeni lakhe A person that was chased away of his own, ugothwa zii-brothers zakhe being chased by his own, ugothwa yirhuluneli yakhona being chased away by the authorities there, ugothwa ngabantu bonke because of imangaliso. being chased by But everybody. ibhayibhile yithi wathi go back. The Bible tells us that you wabuyela khona. The Bible says ithi ibhayibhile wabuyela emuva The Bible says he returned back to Jerusalem, wabuyela kwindawo ayigothwe kuyo. going back to where he was chased away. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Xa ingena eJerusalem As he entered Jerusalem, eqabele idonki leyo riding a ithi donkey, ibhayibhile the Bible says bakhwaza abantu people shouted, bathi wosana enyangweni Hosanna to bathi God. wosana enyangweni. What does that mean? It took till It means babemphakamisa. it means they were It was a time for Jesus to be known in his own home. yayilithuba lokuyesu aziwe emvekhaya kokwabo, But waziwa kwakhe emva ekhaya being known at his home. kwakufuneka qala wavuma wazithoba It meant that he was here to humiliate him. wathatha ubuphansi wehla He had to wayathoba. come and go down. Sekukhona izinto ezingakwazi ukulunga There are things that are not going xa to. umntu ephakamile. If he was going to not to be humble, Ukuba uyesu wayephakamile if he was full of pride, akahamba qabela idonki having not written a donkey, ethetha ipeace. and that meant to God, Akaqabela idonki that did not written a donkey, ethetha ubulumko wezono. that talked about wisdom, Akaqabela idonki did not written a donkey, ethetha ihumility. that meant to wisdom. Loo nto iyodwa That on its own yamenza into yokuba bamazi. meant that they were Saze saze ke ngokugqibeleni so that at last amazi awayethethe ku-Old Testament. the words that of Kwincwadi kaHagari chapter 9 verse number the 9 book of Haggai chapter apho kuthiwa izawufela imvana. where it said that Ithwele ikhwela idonki a son is going ingena eJerusalem. getting into Bathanda Jerusalem. uqala ukuba imvana. When Jesus started being the Savior, Awuqali ukuba imvana. don't start to become a Ungakhange uvume ukwehla. and you not Awukwazi ukuba imvana. you cannot be a Savior Ungakhange uvume kwe-wisdom kaThixo. if you are not accepting God. Awukwazi ukuba imvana. You cannot become a Savior. Ungenawo ihumility. You cannot have Ezona nto zikwenza ubone. those are the things that Nokuthi uthina akasukukulela. so that God Vuma uwehla. go Xa down. kusithiwa hayi, uvuka hayi. Your son
sijonge Why people choose the palm tree? kutheni abantu bekhetha umthi Psalms 91 to 14. Lumiso 92. Psalms 92, sorry. 92 verse 12 to 14. sifunde phakathi kweMiso 92 Siya evaleni. From verse 12 to 14. Amalungisa akhula njengesulu, Yes. akhula njengemisedare Yes. yaseLibanon. Yes. Amilile emzini kaNdikoyo, ayakhula endlini kaThixo, avele izithabo nakaseluphele, akhelezele omelele. Uthatha ukuthi-ke uNdikoyo ulilungisa yena, ngumkhuseli wami, akukho kwiliba kuye. Thank you. Verse number 12. Go with verse number 12. Verse number 12. Yes. Amalungisa akhula njengesundu, akhula njengemisedare yaseLibanon. Amilile emzini kaNdikoyo, ayakhula endlini kaThixo. Hallelujah. Jonga to this scripture. When we look into the scripture, When the Bible says, xa isithi iBhayibhile but the godly will flourish like a palm tree amalungisa ayakudubula njengesu and grow strong like the cedar of Lebanon. ayakukhula njengomsedare waseLibanon. But the godly, Abakathixo ke bona but the righteous abalungileyo will flourish like a palm tree. bayakuthi bakhule bande njengomthi. So why people choose palm tree? Kutheni ke ngoku abantu bekhetha umthi wesundu? Babekhetha ngokuba uYesu was a righteous person. They chose it because Jesus was wayelilungisa. But the godly will flourish like a palm tree Abantu abakathixo ke ngoku bayawuthi bakhule and grow strong like cedar of Lebanon. bakhule bomelele njengomthi womsedare waseLibanon. Verse number 13. Verse number 13. Amilile emzini kaNdikoyo, Yebo. ayakhula endlini kaThixo. The palm tree zimile endlini kaJehova The palm trees grew in the house of the Lord. and zimilile in the courtyard of God. They are planted in the courtyard of God. So when you talk about the palm tree, Xa ngoko kuthethwa ngesundu it symbolizes the uprightness. imele ubulungisa, It symbolizes the righteousness. imele ubulungisa So obungazo. ngexesha abantwana amahlamvu When they were laid, babebonisa abantu that this man is righteous. they were signifying to men that le ndoda ilungile. Number 2, Okwesibili, that symbolizes the victory that is in this man. babebonisa impumelelo ekule ndoda, uloyiso. Hallelujah. Amen. Ngexesha bendlalayo bakonfirma izinto zakhetha u-Old Testament. As they laid the branches, sele kutsho kwiTestamente endala. Number 3, that symbolizes stability of the deep roots. Babebonisa ukuzinza kweentambo ezithi zibe zibabambile elukholweni. Number 3, 4, they bebonisa the endurance. They showed unyamezelo. The last one, they show that God blesses them. Bebonisa okokugqibela uThixo ubasikelela. Ndizothi kunike namhlanje, I want to say to you today, if you are a righteous person, okokuba ke ngoko you ulilungisa, must show the stability. bonisa ke ngoko uzinzo. Hallelujah. Amen. If you are a righteous, because the Bible says the righteous should flourish like a palm tree. Ithi ke ngoko loo nto okokuba ulilungisa, ilungisa liyanda njengomthi wesundu. Have a stability. Lize lizinze. Be strong in every situation. Yomelela nakweyiphi ke imeko xa Don't be moved by the circumstances that comes in your way. ungashukunyiswa ziimeko A ezikucebile. righteous has got a deep root. Ngoba ilungisa lineengcambu And these deep roots are as
Ilonto inyamezela. Hallelujah. Amen. A righteous endures. Ilungisa liyanyamezela. A righteous endures. Ilungisa liyakwazi ukubekezela. Awunikezeli xa ulilungisa. You never give up as a righteous Xa man. ulilungisa, you say forward, I go, and backward never. Xa ulilungisa uthi ndiyaphambili soze. Noba kuvele iphini into endleleni yakho, but a righteous person will move forward in spite of circumstances. Whatever circumstances that appears, uyawuqinisa uthi ndiyaphambili. Okokugqibela, a righteous produces fruits. Lastly, the righteousness ivelisa iziphawu. So that's the reason why they use the palm tree. Yingako kwenziwa lo mzekelo wesundu. Because they tell people that this is a righteous person. Ngoba isundu libonisa ubulungu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. As we are closing today, Xa sesivala ke as we namhlanje, celebrate this day of palm service, sesivuyela usuku lenkonzo and yamahlanu. we believe God has anointed us to go through Passover with strength. Simkhona uThixo ukuthi usigcwalisile ngamandla oba sigqobhozele. We are not going to move back because of anything that is facing us. Akukho nto iyawusibuyisa umva, sawuqhubeka. We must all go forward and ask God to lead us as God said He's God of righteousness. Siqhubeka sisiya phambili samcela uThixo wobulungisa asinike amandla okubheka phambili. Hallelujah. The God that you are following, the Jesus that you are following, uYesu lo umlandelayo, waqonda uhamba kuzo. in whatever place that you are going, Wenze ufumene into ofumeneyo. has been challenged the same way that Problem odibana nayo ikhonja. the problem that you are facing is something. Sunikezela uthi ndiyakuye kukholwa. Don't give up and say, Because uYesu omlandelayo wathi go through. because Jesus faced the same Ukuba challenges. ufumane negative things, thoughts, ekhayeni lakho, don't move back. Xa uthi uhlangabeza nento ezikujabulisayo ekhaya, unganikezeli. Ungavumi ukumyeka uThixo. Don't give up on Because God. uYesu bethola umnqamlezweni, ngulo Yesu ahamba kwezi zinto. Because the same Jesus that was So crucified, I'm here today and say to the church of God, ifuna ukuthi ke kunamhlanje let us stand up. masime ngenyawo, Let us have the deep roots. masibe neengcambu, Let us endure whatever we go through. masibabelele Let sobele. us be clear of the mission that God has for us. Ayisithathele injongo Funa ukuthi kuni kaThixo. bazalwane, I want to say to you, akekho umuntu osenza uMathixo for a mistake. there's no one who's carrying In whatever that you are going through, Noma uhlangabeza nayo. ulapha because God has got an assignment with you. You are here because God And I want to say to you, don't be afraid. Ufuna ukuthi ke ngoba Even if you see that your marriage is not stable, noma uthi xa ujonga umtshato wakho ufuna uba not if you see that your children are not stable, noma ubona abantwana bakho kunezinto bengazinzanga. ezikwenza ulimale ukuba kwenzekani. And there are things that are challenging you. But I want to say to you today, Ufuna ukuthi kuwe namhlanje. Jesus Christ that you are following, uThixo uYesu uhamba kulena ukuyo nawe. has traveled the Ngoba yena uYesu uzabonisa. If he managed Ngoba yena ugobhoza ugobhoza. Ngoba yena wagobhoza ugobhoza. because if he made it, Ngoba yena wadlula uzadlula. also going to Ngoba yena wanyamezela uphuma zonyamezela uphumelele. Never go back. We are going to the Passover to this weekend. siyaepasemlevekezayo. Hallelujah. Amen. We want to see whatever happened to Jesus at the cross. Sizawuyibona yonke into yahlelwe Yesu That emnqamlezweni. shows to you that Ndifuna ukuthi ke kuwe if lo, wangena kulo meko, if you are getting into such if challenges, wangena kulo meko yes, if Jesus went through such challenges, incinci apha kuwe le meko. the one that you are facing is very big. Ukujongela incinci. It's very big that you are facing. Le meko ujongela incinci. The challenge that you are facing is very big. Ujonge uYesu unyana kaThixo. I want you to look at Jesus, the Son of God. Ujonge bethule See emnqamlezweni. him being crucified Ujonge igazi liphuma. and see his blood Ngexesha oozing down. igazi lipokoza. As the blood was, Ilizwi lakhe lokuqala libebezayo. the first word that he spoke, Uthi bawo he baxolele. said, God, Ngoba forgive them. bayazi into Because abayenzayo. they do not know what they are doing. Kwimeko bekuyo uYesu. Jesus' situation, Akazange akhalale. he never gave Akazange up. akhalaze. He never. But wathi kuThixo. He said to God, bawo baxolele. God, forgive Kuba them. bayazi into abayenzayo. Because they do not know Uthi what xa they are doing. ebona ngasekunene. When he sees in his Evaleke ngamabhatha amabili. see two of Akajonga izenzo ezimabhatha. he never got But the wathi kuwo. he said to them, Uyabona nawe paradise. Funa ukuthi kuwe namhlanje. I want to say to you, Remember situation
Bakashata, Simaratiketa, Ikashata Makari, Alamahota, Continue helping us. Satanas, Continue leading us. Satanas, Continue sustaining us. Satanas, Moya Mwen, Mike Aside, Tono Pegana on French, Tono Pegana on French, Yepikabo Pegana, What is the challenge that you face? Yepikabo Pegana, Challenge I face. your God, Unkulunkulu wako, your God is going to be whatever challenge that you are facing today, I want to say to you, and speak to God. Lord, come and pray that voice. My Hanaboshaka Nabasa. Just lift up your hands wherever you are. I just suppose you might want to sing now. But we are asking them to sing now. We are asking them to challenge everything. Such a result in our land. Whatever challenge that you are facing, our God is able. Our God is able. Prepare yourself.
yourself. Xa ujonge eBhayibhileni is a holy week. If you look into the Bible, you think Uzingcwalise. Uzingcwalise. keep yourself holy. Uzingcwalise. Prepare yourself to be holy. Uzingcwalise. Make sure that you are holy. Hallelujah. Sesiyavala. As we close, Sesiyavala. as we close, I want us to sing this song also with the grace of God. And that's Nasicule le ngoma sibesesamkela bafethu. just for the music side. Masibambane ngezandla sithandazele ilizwe lethu. Ilizwe lethu ukuze likwazi ukuphumelela kuxhomekeke kuthandazo lethu. For our country to be able to succeed in whatever plan depends upon our prayers. Ukuba siye kuthandaza kuzobonakala. If we stop praying, there's going to be a Thina lot of damage. njengebandla singabantwana bakaThixo asimele ukuthetha kakhulu kodwa simele ukuya emthandazweni. We as the church have the responsibility of ensuring that we always pray. As much as we watch TV sixelela phambi kwe-GNU kuyabonakala ukuba kufuneka ukuthandaza, but it's good that we join lenzeka elizweni so that we can be able to pray for it. As we get updated from the news or from the television, kudingeka into yoba sibe sithandaza ngakumbi ngalorhulumente uhlambileyo. Hallelujah. Amen. Thixo uthembe thina abathandanayo. God trusts us, brethren. Uthemba abantwana bakhe. He is trusting His own Ukuba children. siyavuma nathi singabantwana bakaThixo. If we agree that we are God's children, Funeka sazi uThixo uthembe thina. we must know that God trusts us. Asithandazeni. Let us pray. Bawe egameni likaYesu waseNazaretha, Thixo wethu ongcwele, nani Nkosi ilizwe esikulo, sinemeko ngemeko elijongene nazo. Thixo wam siyathandaza, nanku uGovernment of National Unity, siyeva uba kwenzeka ntoni nantoni. Thixo wam siyathandaza, ngoba kukho thina, kweli lizwe thina abantwana bakho, sithi makubekho untwano. Thixo, we pray for the peace of South Africa. In the name of Jesus Christ, we pray for the peace in South Africa. In the name of Jesus Christ, we pray for the peace in South Africa. In the name of Jesus Christ, makulawule wena Jesu, makulawule wena Jehova, makulawule wena Thixo. Elizwe simnikeza kuwe, sethembe wena, ngokukuthixo nakho, sithembe wena, ngokukuthixo nakho, sithembe wena. Ngegama likaYesu waseNazaretha, namrhulumente, nazi iGNU. Oh Nkosi, sibaquka bonke Jesu, siqoqa imithetho eyenziwa kweli lizwe ngegama likaYesu waseNazaretha. We praise your name in Jesus' name. Let's sing our Father.
Jesus.